73 сыл анараа өттүгэр 1941 сыл бэс ыйын 22 күнүгэр Германия Советскай Союз кыраныыссаларын атаакалаан Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыта. Билиҥҥэ диэри бүтүн Россия үрдүнэн Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт буойуттар уҥуохтара көстө турар. Ленинградскай область Ладожскай күөлүн үрдүгэр турар Морозов аатынан бөһүөлэккэ 2010 сыл күһүнүгэр Искра диэн байыаннай операцияҕа кыттыбыт буойуттар сүппүт өлүктэрин көрдөөн, 170 саллаат уҥуоҕун булбуттара. Булумньуттан сиэттэрин историяҕа төнүннэххэ, 1904 сыл тохсунньу ыйыгар Ленинград куорат блокадаттан босхолуур иһин дуолан кыргыһыы буолбута биллэр. Ол курдук Ленинградскай уонна Волховскай фронт сэриилэрэ тохсунньу 16 күнүгэр блокаданы суулларбыттара. Ленинград босхолонуутугар бу сүрүн олук буолбута. Билигин ирдиир этэрээттэр булбут буойуттарыттан 12 медальоннарын ааҕан Бэс ыйын 12 күнүгэр 16 саллаат уҥуоҕун күөл үрдүгэр винтовка памятник аттыгар бырааттыы көмүү церемониятын оҥордулар. Олортон түөрт саллаат аймахтара эһэлэрин, хос эһэлэрин тиһэх суолугар атаараары Россия араас мундуктарыттан кэлбиттэрэ. Саха сириттэн кыттыбыт буойун, Ленскэй Чамчатыттан төрүттээх Никонов Иннокентий Михайлович 1904 сыл тохсунньу ыйыгар бу кыргыһыыга охтубута чопчуланна. Сиэнэ Сергей Иванович эһэтин көмүс уҥуоҕун көтөҕө бэрт ыраах сиртэн кэлэн кыттыыны ылла. Бастакы звонок убайым туохтаабыта, эрэйбитэ. Эмиэ Никонов Сергей Александрович Ленскэттэн булбуттар диэн. Онтон кэнники военком Ленского района эрэйбитэ. Онтон кэнники медальон түһэрэн баран тугунан электронная почтаны ыыппыттара. Уже кэнники дьон мин дьоннорбор этэн баран уже точно эппиттэрэ мин эһэм диэн.